Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕппыныдзух сӕ хъус дарынц Дзӕуджыхъӕуы фӕлгонцады уавӕрмӕ. Ныр дӕр бабӕрӕг кодтой национ проект «Городская среда»-йы фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы цы ӕхсӕнадон бынӕттӕ саив кодтой, уыдон. Роза Люксембург ӕмӕ Титовы номыл уынгты цы фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ис, уыдон сарӕзтой ацы проекты фӕлгӕты. Фӕзынд дзы ног къахвӕндӕгтӕ, бандӕттӕ ӕмӕ рухсы цӕджындзтӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дӕр дзы сӕвӕрдтой ӕрбахизӕнтӕ. Эксперттӕм разынд фиппаинӕгтӕ. Цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон аиуварс кӕныны тыххӕй ӕнӕмӕнг фехъусын кӕндзысты дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Кӕмдӕр сӕ ахуырст нӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, кӕмдӕрты бынтон дзӕбӕх фидаргонд не сты. Ме куыд зонӕм, афтӕмӕй хатгай уыцы бынӕттӕ асӕттынц, Фӕнды мӕ фӕсидын, цӕмӕй сӕ кӕронмӕ скӕной, хатт ма сӕм ӕркӕсой, фылдӕр нын куыд фӕллой не ппӕтӕн дӕр уый, стӕй ма дзы ис ахӕм хъуыддаг, мӕнӕ ӕрыгон мадӕлтӕ сывӕллӕттимӕ коляскӕйыл кӕм ӕрцӕуынц, уыцы бынӕттӕ скодтой, стӕй йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дӕр. Йӕ бацӕуынмӕ, йӕ рацӕуын хорз конд сты, уым ӕнцон у, фӕлӕ фӕрсырдыгӕй фӕндагмӕ чи цӕуы, уыдон бынтон хорз конд не сты. Стӕй ма мӕ фӕнды фӕсидын нӕ цӕрджытӕм, цыдӕриддӕр кӕнынц, кӕнӕм иумӕйагӕй уыдонмӕ, цӕмӕй мӕнӕ дӕхи хӕдзармӕ куыд лӕмбынӕг кӕсыс, уыдонмӕ дӕр афтӕ кӕсӕм.